O, mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax ninh mbuo zoux gau duqv deix biouv gaax camv gorn jienv naaiv. Mv duqv buatc haaix dauh zorqv nyanc naaic. Naaiv daaih yie mbuo nyanc nyei hnaangx nor, ninh mbuo zorqv nyanc aqv. Mv buatc haaix dauh zorqv nyanc nyei naaiv. Mbuo daaih zorqv nyanc oc. Zuqc zorqv nyanc nyei. O, yie mbuo nyanc lauh lorqc hitv naaiv. Mbuo nyanc lauh haic. Yie nyei 朋友, saeng-fongc yiem Janx-Taiv deic-bung daaih, yiem Zingh Maix, yiem Zingh Maix daaih yiem naaiv. Ih zanc naaiv, ih hnoi naaiv yiem naaiv Fresno, California. Hello, yie mbuo caux jienv hmuangx doic mingh saau da'laatc huv oc. Yiem gau biauv kouv haic nor maah. Nyutc yaac mv nangc jorm ndongc haaix, yie mbuo biauv naaiv fatv nyei hnangv oc. Yangh jauv mingh duqv taux nyei, mv zuqc niouv lotv, daaih ba'ndie horpc aqv. Fatv nyei liuz maaiz jienv daaih hnengx jienv nzuonx aqv. Naaiv mingh maaiz dopc lo haic, mingh maaiz guaa lo haic, maaiz funx, maaiz kouv yaac daaih, mv kouv yaac daaih, lunx yaac maaih, gox yaac maaih, yie duqv yie mbuo mingh maaiz daaih hnengx jienv nzuonx taux domh jauv, kouv haic nyei, zuqc hitv norm konx nor. Ih hnoi se daaih nzuonx taux biauv daaih liuz gorngv daaih, mv daaih janx maaih guaa. Naaiv daaih norm da'laatc naaiv ninh mbuo daaih koi, 7 hnoi daaih koi nzengc aqv lorqc. Monday mingh lorz วันอาทิตย์ wuov hnoi daaih koi nzengc aqv. วันจันทร์ mingh lorz วันอาทิตย์ naaic, daaih 7 hnoi daaih koi nzengc aqv. Liuz dongh wuov weekend wuov fai วันเสาร์ วันอาทิตย์ wuov nor, ninh mbuo daaih gauh camv hnangv. Deix ih hnoi naaic gengh se haaix nyungc yaac daaih nzoih nzengc aqv, dorh daaih maaic nzengc aqv. Laic-soix, sin-horngh, baeqv nyungc maaih, orv nyungc yaac maaih. Maaih deix zoux daaih zouv zuoqc, ziqv zuoqc, dorh daaih maaic feux, maaic kouv bun, maaih haaix nyungc yaac maaih nzoih lorqc. Namx waanx haaix nyungc yaac maaih aqv oc. Mbuo muoz-doic aac, mv dungx nqemh daaih taux yie mbuo norm mungv nor, buangh, gorngv taux Monday mingh lorz Friday, mingh lorz Sunday daaih maaih nzengc aqv, baac daaih mv nzoih ndongc wuov weekend hnangv. Liuz se daaih taux mbuo gaeng-zuangx nyei jauv, gorngv oix nyanc haaix nyungc ni maaih nyei. Yiem วันจันทร์ mingh lorz วันอาทิตย์ wuov hnoi aqv, วันเสาร์ caux วันอาทิตย์ naaic mienh gauh daaih camv hnangv oc. Yie maaiz deix sung lo haic, oix maaiz mbuoqc-sung nor, naaic janx, janx gorngv mv maaih aqv. Yie mbuo yaac mv maaiz aqv. Yie mbuo liuz mbienv maaih deix maaih sung, mv maaih jieh. Ih hnoi yie da'gaang mingh maaiz duqv deix jieh la'haic. Mbienv mangc gau sung buatc yaac maiv nzueic oc. Hnyouv yaac haiz mv nzueic, yie mbuo ziouc naaic mv longc aqv. Mv dauh nyei, mv dauh naaiv duqv nyei nyaanh camv haic oc. Muoz-doic aac, mangc gaax yie mbuo mingh ga'naaiv huv mbong, mbuo mangc gaax yie mbuo maaiz duqv haaix nyungc camv nyei. Naaiv ba'datc, ndoih, sung, ninh jienv ndiev laangh ndiev naaiv kouv haic, ziux bun mbuo mangc dangh. Ba'datc, Faan ndoih sung guaax nzauh, guaax wuom dorn, guaax baeqc dorn. O, hniev daic oc. พระเอก Kuonx aqv. พระเอกสาวนางเอก พระเอกสาวนางเอก Daaih ceix mbuo nyanc gaax. Mingh mbuo gueqv guaax nzauh loh, guaax nzauh. Nyei siec fun dongh mbu'ndongx wuov dauh aqv. Siec fun dongh mbu'ndongx wuov dauh aqv, ninh happy birthday. Happy birthday. Is Kelly grabbing all the kids? Or other kids? See, look. My little boo-boo. Oh. Face painting. You think this one looks evil, baby? It's not. Mavis, Mavis, she's talking to you about her little boo-boo. Mavis, look. This one looks evil. Lila, look at her little boo-boo. It's not. That's a little boo-boo. Look at it. Oh, it doesn't matter if it looks evil? You think it is still evil? You said yeah. It's not. It's crazy. It's so crazy. Yeah. Yeah. I was too, a 4-year-old too, 4-year-old, you know? Eagle go get, Eagle get her, bro. Yeah. Eagle get her. What is going on? Yeah. That 4-year-old myself, 8-year-old too. Yeah. Yeah, I'm just, seriously, but I did it early. I did it early. Baby. Now I'm like, words now. Yeah. They just put it in the dictionary last year, man. I wanna take it. Yeah. I figured out, like, okay, he was like, you figure out Google or something, I think it was That's weird, man. The first game. Yeah. Janx. It's low key. I know. Low key. They're playing at home, so that's good. No, I low key. You know, it doesn't make any sense. Well, which is like, I low key want Yeah, it's like different transition. Yeah, yeah. Well, you know what? I know, I know, I know. Oh my God. Going, I was a nice, I remember like combat boots and normal boots. Like, we didn't go to school soft like that, son. You guys over here getting a fist fight. Fu'jueiv hnamv cake birthday, fu'jueiv nyei birthday hnamv diex. Not me, I was laced.